Tēnei rerenga reo Māori i waenganui i a Te Matatini rāua ko Ara Raurangi Aotearoa, he tānga manawa, nē hā? Tika tonu. Hoi anō, tuatahi me tangi atu ki aku rahi kei Te Tai Rāwhiti, kei roto o Ngāti Porou, kei roto o Te Aitanga Mahaki, ā, tae atu hoki ki aku rahi o roto o Ngāti Kahungunu. E tāmia nei i ngā hēmanawa i hua mai i a, i te āwhā i a Gabriel. Nā reira, ka tangi atu ki aku rahi i roto i ērā kārangaranga o tātou. Ka mutu he tuatahitanga tēnei nē, tēnei rerenga reo Māori. He, he wawata rānei kia nui kē atu ngā rerenga pēnei? Oh, ka watu tēnā āhuatanga e tūmanakohia, ehara i te mea i roto i a mātou tēnei reanga, engari ō mātou mātua tīpuna. Koira, koira te āhuatanga o tēnei me te reo. He taonga te reo me ōna āhuatanga katoa, hoi anō kei wareware ka tāpiri mai i te reo ko ngā tikanga hei tūāpapa, hei, hei whāriki, hei takapau mō tō tātou reo, ā, kia warowaro te reo i ngā tōpito katoa o te ao. Rokohanga o tātou mātua tīpuna, te wā i a rātou i roto i ō rātou kāinga, Koina te reo i roto i ō rātou kāinga, koina te reo i roto i ō rātou wāhi mahi, koina te reo i roto, well, mōku tonu, te tiriti o Ruatōrea i a au e tipu ana, ko te reo o Ngāti Porou te tuatahi. Ka haere te, te wā, ka haere te wā, 30 tau muri mai, ā, ko te reo Pākehā kua tāmia i te, i te, i te reo o ō tātou mātua tīpuna. Hāunga tērā, uh, whitiki mai ki tēnei kaupapa e noho tahi nei a Te Matatini me Ara Raurangi, uh, ka watu te koru i runga i, i, i ngā waka rererangi, hoi anō i tēnei wā kei te whakatinana mai te reo o te koru ā, ki roto i ngā whakahaere o, o tō tātou waka e kawe nei i a tātou i roto o Aotearoa nei, e kawe nei i a tātou, ā, ki tua o ngā ngaru, ki rāwāhi, ki ngā tōpito o te ao.